Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы сәламләй. Эфирда яңылыктар тапшыруы. Студияла Кинья Әхмәдиев. Көз көне республиканан 4000-дән ашу егет хезмәткә алына. 2020 елдың 1 октябрынан республиканың хәрби комиссариаты граждандарды хәрби хезмәткә озата башланы. Бұл юлы Ишембай районынан 11 егет халдат хезмәтенә озатылды. Коронавирус пандемияһы булуга карамастан, Рәсәйдең кораллы көстәр гаскәрләренә хезмәт итәргә баручылар кәмемәне. Киресенчә, көзгә сакырылыш язгыһына караганда күпкә әүдемрәк бара. Әрме сафтарына алынган егетләрнең дә кәефтәре күтәренке. Уларның һәр береһе ватан алдындагы бурысын намыс белән үтәргә әзер. Учился в Краснодарский технологический колледж, переехал сюда обратно к бабушке с дедушкой. Сейчас пришла повестка на 1 октября, сейчас забирают 24 ноября уже. Хотел бы попасть, наверное, в спецназ, в Росгвардию, что-нибудь такое. От себя всем призывникам желаю удачи, чтобы все хорошо отслужили, вернулись домой к матерям. Провожала меня мама, бабушка, дед приехал и сестренка. Все, передаем привет. COVID-19 инфекцияһы таралуга юл коймау максатында хәрби комиссариатта барлык санитар-эпидемиологик талаптар үтәлеше 7 контрольда. Сакырылыш алымдагы елдың 31 декабрына тиклем дәвам итә. Республиканың 30-дан ашу мәктәбе мультимедиалы комплекстар белән яһазландырылды. Мәктәптәрде мультимедиалы комплекстар белән яһазландыру Башкортостандың дәүләт телдәрен һәм республика халыклары телдәрен хаклау һәм үстерү буенча дәүләт программаһы ярдәмендә мөмкин булды. Яз көне республиканың рус теле һәм әдәбияты, башкорт теле һәм әдәбияты кабинетларын яһазландыруга дәгъва иткән кала һәм авыл мәктәпләре арасында конкурс нигезендә хайлап алу оештырылды. Мультимедиалы комплекс комплектында интерактив тақта, проектор, ноутбук һәм күп функциялы құрылма бар. Конкурс йомғақтары буенча 32 мәктәп еңеүче дип танылды. Улар арасында калабыздың Әхмәт Зәки Валиди исемендәге 2-нче башкорт гимназия интернаты ла бар. Монда аныклаучы итмәй. Башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрендә интерактив тактала дәрестең темаһына, максатына, төренә, укучыларның яшь үденсәлегенә, белем кимәленә тап килерлек, материалды һөдемтәле үзләштерергә ярдәм итерлек программа төзеп була. Яңа комплекс куллануы традицион укытуга караганда мәгълүматты күбрәк һәм ныгырак үзләштерергә мөмкинчелек бирә. Укучыларның кызыксынуын арттыра. Без бұл интерактив тактала төрле тесттар эшләйбез, күнегүләр, арап китһәк, уендар уйнап алабыз. Төрле видеофильмдар, видеолар карайбыз. Без башкорт теле дәресен ашкынып көтеп алабыз. Кагыйдәне күпме генә укытсаң да, телгә өйрәтеп булмай. Шугала матур һөйләмдәр, төзек текстлар аша, телдән һыгылмаллыгын, мөмкинлекләрен күрһәтү өчен уендар, мавыктыргыс күнегүләр, төрле кызыктырырлык сараларда куллануда тап интерактив такта ярдәм итә. Мин өйдә компьютерда һәм телефонда уйнайм, һәм анда килгәч интерактив тактага уйнарга кызыграк. Фая Гөләмирханова гимназияла башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы булып 8-нче ел эшләй. Замана балаларын тел дәресләренә алыктыруга зур ярдәм булды дип шатлана ул. Ошы комплексы лайык булу, ул безнең бөтә гимназия коллективының, укучыларның уңышының, ата-әсәләрнең безгә ярдәм итүенең уңышы дип исәпләйм. Һәм ошы бөтә зур коллектив белән итәкчелек иткән директор Әлфис Гаяз улы Файзуллинның да уңышы дип әйтә алам. Ошы системаны, ошы мультимедиа комплексын алу бөтә башкорт теле укытучыларының иҗади уңышы, иҗади емеше дип исәпләйм. Башкорт телен һәм әдәбиятын укытуда яңа заманча информацион технологиялар куллану, укыту сыйфатын күтәрергә ярдәм итә. Укучыларның үз алдына эшләү һәләтен үстерә, үз-үзенә ышаныс, фәндә өйрәнүгә кызыксынуын уята, дип исәпләй башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай йыямын. Йыямында йәнле нилардан хуш есле бер кәрәт коямын. Хана Мaqsutova, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Һәр беребез өчен әсә иң кадерле, изге һәм хөйкемле зат, гаилә һәм җәмәгать өчен ышаныслы таяныс.
Сабыйына яқты дөнья бүләк итүсе, уның өсөн бөтә гомерен багышлаусы әсәйдәребез булуы менән тормыш яқты һәм матур. Хәдерле кешебезнең йылы һүҙҙәрен, ярҙамын тойып йәшәйбез, хәстәрлекле ҡулдарының ҡәҙерен беләбеҙ. Әсәйҙәр өй йылыһын, ғаилә усағын һаҡлауҙан тыш, ир-егеттәр менән бер рәттән күп өлкәләрҙә тырышып хеҙмәт итәләр. Милләтебеҙҙе һаҡлау, оло һөйөү менән ул һәм ҡыҙҙар тәрбиәләү буйынса әсәйҙәрҙең хеҙмәте баһалап бөткөһөҙ. Ишембай районының Үрге Этҡол ауылында йәшәгән Зөлфиә Дусалина тап ана шундай әсәйҙәрҙән. Былтыр бергә йәшәүҙәренең 25 йыллығын билдәләгән Дусалиндар, Зөлфиә ханым һәм Ринат Уҙаман 2 улға йән өргәндәр. Әлеге ваҡытта өлкән улдары Илсур Салауат ҡалаһында заводта эшләй. Кинйәләре Илшат Стәрлетамаҡ медицина колледжы студенты. Киләсәктә фельдшер булырға хыяллана. Быларҙан тыш Зөлфиә менән Ринат Дусалиндарҙың әллә ҡайҙан уҡ тәҙрәләренән нур бөркөлөп торған йорттарында йәнә Эльвина исемле мөләйем ҡыҙ һәм Данил атлы батыр малай үҫә. Уларҙы ла сит ғаиләләрҙән булһалар да, Зөлфиә Әүхәҙи ҡыҙы менән Ринат Тәлғәт улы үҙҙәренеке кеүек күреп, ҡанат аҫтарына һыйындырған. Biz Elvina'nı başında götürmeyi, niye götürmeyi? Televizyodan gördük de ipteşim eydim. Edemedim şu kızıqa göreteler, eydim. İndi algım geledi eydim. Özün qara, hinge qarağa bittin eydim. Şundan hım eydim yarar. Şundan hım hazır isterlige gittik. Mana oğlum menen bardık, gördük. Güller gençler gelip tığıldı. Ne degene ballarıp bitin. Şundan hım hazır men Elvina'nı sığarıp berdiler. Elvina'nı sığarıp berdiler de Сәғәттә 40 минут отырғамыз сол бала. Әпитәбедер ата, Илсур алала өзі ярата, мен яратам. Шунан соң қайтып кеттік, айырылу қиын. Шунан қайтып кеттік те, анан 2 күн үткәс, Стәрлетамақтан звонтелер. Документларығыды йоллағын, баланы келіп алығыз деп. Атаһы менән әсәһенең ҡарарын балалары ла, барлыҡ туғандары ла хуплап ҡаршы алғандар. Эльвинаның сабыйҙар йортонан барып алғандарын әле булһа ла яҡшы хәтерләй Илсур. Ул һөйләгәнде тыңлап ултырғанда, ир кешенең дә шул тиклем бала йәнле икәнен күреп, хатта күңелдәр тулып китә. Эльвинаны ҡулға алдык, төрөп сығардылар, бәләкәй 6 айлык бәпесене төрөп сығардылар да, тоттык, яраттык, ныҡ итеп. Шул бит ҡайтып китте, уже алғы келәйін, күрге келәйін, бергә етәкләп йөрөп, яйлап үҫте, бергә ҡара үҫтер туғаныма Илшатмен. Анда беҙ икәү инек, минең хатын да юғын, мен үҙем бөрҙөм мин анда. Шуда урамда бергә садикка, санала һөйрәп апарып, бергәләшеп, ҡарап үҫтерҙек инде. Әйткәндә Илсур хәҙер үҙе лә 2 бала атаһы. Улар хәләле Әлиә менән 2 матур ҡыҙға ғүмер бүләк иткәндәр. Кәләшем 3-сөгә малай бүләк итмәксе тип яратып ҡына Әлиәһенә күҙ ташлай Илсур. Ана шул һөйөү, бер-береһен бер ҡараштан, тын алыуҙан аңлап торған йәштәрҙең йылыһы Ләйсән менән Самир ҡыҙҙарына да күскән. 4-нсе йәше менән барған Ләйсән башта аҙ ғына оялып торһа ла, аҙаҡ ҡыйыуланып китеп, өләсәһен шиғыр һөйләп шатландырҙы. Говори мне, бабушка, вспомни это место. Я туда поеду, поплыву, пойду. Годы молодые я-то и найду. Рәхмәт ҡыҙым. 3-нче класста ғына уҡыһа ла Данилдың киләсәктә ғәҙәттән тыш хәлдәр хеҙмәтендә эшләргә теләү юҡҡа түгел. Сөнки ул Илсур һәм Илшат ағалары кеүек көслө булаһы килә. Шуға күрә лә ағаларынан бер тотамда ҡалмай, һәр эштә уларға оҡшарға, уларҙан өлгө алырға тырыша. Медрәғасы медсестра булам. Нисә? Сөнки әсәйем менән әтәйем өйгә ауырһалар, укол ҡаҙайым уларҙы. Мен пьес эшләйем. Нисә? Тирәк пенсия. Эльвинаның хыялы шәфҡәт туташы булыу. Әле 4-нче класста уҡыған ҡыҙ үҫеп еткәс шәфҡәт туташы булып, кешеләргә изгелек ҡылырға тигән уй менән йәшәй. Балалар үҙҙәренең һәләттәрен һәр яҡлап аса алһындар өсөн Дусалиндар ғаиләһендә бөтөн шарттарҙа тыуҙырырға тырышалар. Йәйен күмәкләп тәбиғәткә сығалар, һыу инергә йөрөйҙәр, ҡыш көндәре санала шыуырға, саңғыла йөрөргә лә күмәкләп сығалар бында. Шулай уҡ балаларҙы ижади йәһәттән дә асырға тырышалар Зөлфиә ханым менән Ринат Уҙаман. Башҡортостан гөлдәр иле, һәр бер бала уның гөлө. Ысынлап та был шулай. Әгәр дә республикабыҙҙа шат балалар тауыштары, уларҙың бәхетле көлгәндәре ишелеп тора икән, ошо үҙе үк бәхет түгелме ни? Сибәғәт Рахманғолов, Илназ Бекҡужин, Яңылыҡтар. Ишембай ҡалаһында ла битлек режимын үтәү буйынса күләмле рейдтар башланды. Хоҡуҡ боҙоусыларға штраф һалына. Ойошмалар, предприятиялар, сауҙа нөктәләре көндөҙ генә түгел, төндә лә тикшерелә.
Административ комиссия исәп журналдарын, хезмәткәрләрнең һәм клиентларның битлек режимын үтәвен, антисептик һәм һабын барлыгында тикшерә. Әгәр етешһезлектәр табылһа, шунда ук административ хокук бозу акты төзелә. Фото һәм видеофиксация алып барыла. Хокук бозучыларга карата административ материал йыела. Азак бүтән материалдар халым хезмәтенә ибәрелә. Административ протокол төзелә. Тем, кто не исполняет требования масочного режима и также санитарно-эпидемиологических требований, могут быть применены штрафные санкции согласно статьи 20.6.1 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации. Для физических лиц штрафные санкции в виде предупреждения либо штраф от 1000 рублей, для индивидуальных предпринимателей от 10 тысяч рублей и для юридических лиц штраф составляет от 100 тысяч рублей. Октябрь азагынан алып барлыгы 200-дән ашу учреждение һәм оешмалар тикшерелгән. Уларның һикәненә административ протокол төзелгән. Артабан был материалдар Ишембай кала судына тапшырыласак. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән һүзләр һаман үз актуальлыгын югалтмай. Яраткан шөгыльгә тотынырга форсат тейде Ишембай районының Канакай авылында яшәүче Юлай Шаһимәрдәнов. Ул янлек тиреләреннән караскылар эшләй. Һуңгы вакытта районда гына түгел, республиканың төрле төбәкләреннән килеп, оста куллының эше менән танышып, уны һатып алучылар да күбәйде. Артабан киләһе сюжетта. Алмаз улым, помогай-то иногда. Калак биреп тора, чүкеш биреп тора. Солар белә олысы әле укуда, бәләкәй кайтты. Пенсияга сыккас, буш вакытым күбәйде. 15 ел элек башлаган шөгылемдә дәвам итү мөмкинчелеге бар. Шул тиклем күңелемә рәхәт, йөрәккә ялгына, дип шатлана Юлай Шаһимәрдәнов. Төпсек улы Алмазда мәктәптән кайту менән атаһына булыша. Кулына сукышын тотып, кадак кагаргала эшкингән. Охотниклар бит инде үдем дә охотага йөрнем мин. Калдырып китәләр, менә ошо тиреләрне ташлап, сереп, нитеп ята бит инде урманда ташлап китәләр. Шуның өчен эшләрем буша торгайны. Беренем эшләргә булалар инде. Булан башлары мөгелләре белә, ниләр, бүтә янникның киресе ташлана инде. Так-такка башынан алып кайтып шул мин эшләй башладым инде. Үзем барган җирдә охотниклардан сорап алам. Шуң алар китерә башланы. Алар китереп миңа биреп китәләр, мин эшләйм бит инде. Кемгә подарок, кемгә кайгылай шулай итәм инде. Юлай Шаһимәрдәнов Ишәй авылында туып үскән. 20 ел буе Себер тарафтарында эшләп, туган авылына кайтып төпләнә, йорт халып инә. Юк-юкта урманга сыгып та әйләнә. Һунарсы каны атай-алатайларынан күскән бит уга. Уның алтын куллы икәнлеген белеп алып, республиканың төрле төбәкләреннән һунарчылар янлек тирләре килтерә башлай. Заказлар да күбәя. Һәр караскыга үденсә ян өрә ул. Янлектәргә хас булган сифаттарны ошо макеттарында асып бирә. Һәр эше үтәлә осталык белән эшләнә. Тештәрен ыржайтып басып торган аюлар, күзләрен яшьләндергән коралайдар, зур мөгезле мышылар, әйтерһең дә урмандан килеп ингән. Шугала кешеләрдән был караскыларны бик теләп хатып алуына шик юк. Бүген эшләп бетермен инде. Наверняка. Монда вис нитенә кирәк. Тутырырга кирәк монда вис. Безнең иҗади төркемдә бик мөрхәтенмә генә каршылаган күркәләрдән ихата буйлап тегеләй булай, әллә кем булып йөрүдәре. Операторның камераһына кирип барган йорт куяндары әйтерһең дә оста тудырган матурлыкты дәвам итә. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Ошоның менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау сәламәт булыгыз. Внимание! Пропал человек. Тагиров Руслан Римович, 93-го года рождения. 22 октября вышел из дома в неизвестном направлении. По настоящее время его местонахождение неизвестно. Рост 170, телосложение среднее, волосы темные, глаза серо-зеленые. Был одет: куртка темно-синяя балоневая с капюшоном, брюки балоневые черные, берцы черные. Болеет шизофренией, возможно, потерял память. Просим всех, кто обладает какой-либо информацией, сообщить по телефону 8 987 10 60 601 или 02.